Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжьи раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжьи еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Уажәшьҭарнахыс аҳәынҭқарратә хеилакқәеи аусбарҭақәеи жәба аекономика аминистрра аҭакԥхықәраҿы иҟалоит. Ас еиԥш иҟоу аӡбамҭа зызку еилаҳкаауан аминистрраҿы. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палатазы ҳазну амчыбжь акыр ибеиан. Аусмҩаԥгатәқәеи асасдкылареи уҳәа ҳазлацәажәо рацәоуп ҳдырраҭараҿы. Аибашьҩы гәымшәа Алхас Шьаҟрыл ифырхаҵара аҭоурых Асида Малиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Сынтәа 73 шықәса ҵит аибашьра ду еилгеижьҭеи. Аҭоурых аҟны зегь раасҭа ишьаарҵәыроу аибашьра Аԥснынтәи иалахәын 55 000-ҩык инареиҳаны аибашьцәа. Рыԥсы ҭаны изыхнымҳәит 17 500-ҩык. 22-ҩык Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахеит. Хҩык иранашьоуп Ахьӡ-аԥша аорденқәа зегьы. Сынтәа Аԥсны Аиааира ду амш иаԥылеит 25-ҩык аибашьра ду аветеранцәа. Аиааира ду амш аҽны дара дырԥылеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Урҭ хаҭа-хаҭала ари аныҳәа рыдиныҳәалеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 73 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ҳҭнықалақь аҿы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа нап дыркын идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Араҟа ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьрақәа ҩба рветеранцәа, Аԥсны анапхгара, Жәлар реизареи аиҳабыреи рхаҭарнакцәеи ауаажәларра. Имҩаԥган арратә парад. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Амчыбжь ахыркәшамҭаз атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа. Излацәажәоз атемақәа рымҽхак ҭбаан. Аинвестициатә программа анагӡашьа инаркны акурорттә сезон араион ахьынӡа азыхиоу аҟынӡа. Руслан Ладариа атәыла ахада иеилиркааит иахьазы араион аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ҳхатә ԥарала иҟаҵоу маҷӡам, иара ҵыԥх иалагӡаны иуҳәозар, ашкол, аԥшьбатәи ашкол ахыб ԥсахын, иара убас ақалақь акы-ҩба ахыбрақәагьы ахаҿԥшра аԥсахратәы аремонтқәа ҟаҵан, нас ирацәаӡаны ақыҭақәа ацхыраара рыҭоуп. Ақыҭақәа рҿы аӡых ыҟам, ҩба-хԥа қыҭа рҿы, уи уаанӡагьы ихыҟаҳҵахьаз ыҟан, аха ҵыԥхгьы маҷк иаҭаҳҵеит, нас иҟоуп ақыҭақәа администрациа 20-25 шықәса ахыбрақәа хыбжьысыз, Уҭҳара, агьи Хыԥсҭа, убас ақыҭақәа ацхыраара зҭоу маҷӡам. Насгьы, ишыжәдыруа еиԥш, ақыҭа амҩа уи шықәсык иҟаҵаны, нас иауӡом, есышықәса ацхыраара аҭахуп. Гәдоуҭа араион ҟаԥа-ҽаԥа рзҭоуп, адгьылқәа хыҳәазо ыҟоуп. Убас ауадаҩрақәа ахьыҟазхабалак, нас атехника ҳа ҳхатәы ҳамоуп. Излаҳалшоз ала ақыҭақәагьы ацхыраарақәа ирацәаӡаны иахьрыҭақәоу. Анаҩс атәыла ахада даҭааит ақалақь Гәдоуҭа. Дара игәарҭон аинвестициатә программа инақәыршәаны араҟа аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа шцо. Аҵыхәтәантәи аамҭазы зегь раасҭа азҿлымҳара зцу абиуџьет атема ари амчыбжь азгьы акыр ацәажәарақәа ацын. Аԥсны афинансқәа рминистрс уаанӡа иҟаз Дмитри Серикови афинансқәа уажәтәи рминистр Џьансыхә Нанбеи афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ирма Амҷыԥҳаи ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥыргеит. Дара алацәажәеит 2017 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет анагӡашьа азҵаара. Ишәгәалаҳаршәоит, апарламент аилатәараҿы адепутатцәа ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы аҳасабырба шрыдрымкылаз. По результату исполнения, как я уже говорил выше, доходов собственных мы недополучили 370 миллионов рублей. При этом расходные обязательства республиканского бюджета не были исполнены чуть менее чем на 1 миллиард 200 миллионов. При этом 800 миллионов остаётся на счетах республиканского бюджета, которые находятся на расчётном счёте в Центральном банке. 800 миллионов находилось на счетах Министерства финансов в Национальном банке Республики Абхазия. Соответственно, вот эти миллиард двести, о которых все говорят, они состоят из двух составных частей. Это 800 миллионов, которые лежат в Нацбанке, и 370 с лишним миллионов, которые не были выполнены, наши доходы. Абрифинг инақәырццакны имҩаԥган Аԥсны Жәлар Реизара абиуџьети афинансқәеи ашәахтәқәеи акредиттә еиҿкаарақәеи рзы ахеилак инарҭбааз аилатәара. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан хыхь ҳаззааҭгылаз абрифинг. Аилатәара аартуа ахеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа иазгәалҭеит абиуџьет анагӡашьазы азакәан аиҳабыреи ҳареи еиԥшымкәа ҳаԥхьоит ҳәа. По цифрам мы вообще не расходимся нигде. Но большинство депутатов видение одно, вот, а у исполнительной власти видение другое. В нашей новейшей истории было два таких прецедента непринятия бюджета. У нас претензий к Министерству финансов нет, но здесь речь идёт в целом о системной ошибке, понимаете, о системном сбое. Агәаҭаратә палата аиҳабы Роберт Аршба иакәзар, иазгәеиҭеит абиуџьет ԥареи Урыстәылантәи иҳауа афинанстә цхыраара ахархәашьеи рзы рылкаақәа еснагь изыхәҭоу аминистррақәа рышҟа ишынарышьҭуаз, анырра ҟарҵарц азы. Адепутатцәа ракәзар, абиуџьет анагӡашьа агәаҭара апрокуратура хада иахьадырҵаз ииашоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит. Лаҵарамза 10 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз ақәҵара инақәыршәаны, уажәшьҭарнахыс Аԥсны аекономика аминистрра напаҵаҟа иҟоуп аҳәынҭқарратә еилакқәеи аусбарҭақәеи жәба. Урҭ русуреи рылҵшәақәеи хаҭала ирхылаԥшло аминистрра иамоу аҭакԥхықәра еиҳагьы иацлоит. Убри аан алшарақәагьы арҭбаауеит. Ас еиԥш иҟоу аӡбамҭа аекономика аминистрра ахьынӡазыхиоу ҳзеиҭеиҳәеит аминистр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Заур Гәлиа. Атәыла ахада иҟаиҵаз ақәҵара инақәыршәаны, уажәшьҭарнахыс аекономика аминистрра напы иануп еиуеиԥшым аусбарҭақәа жәба рхылаԥшра. Хаҭала абас еиԥш иҟоу аӡбамҭа зызкуи, насгьы хықәкы хадас иамоу шәазааҭгылар ҳҭахын. Уаанӡа убри ақәҵара ҭыҵаанӡа, дасу убарҭ аусбарҭақәа, зыӡбахә шәҳәо аусбарҭақәа, аус руан, рус шьақәдыргылон, рхатә гәаанагарала, рхатә планқәа рыла аусура иаҿын, рыпланқәагьы нарыгӡон. Уи, убри аҩыза аҭагылазаашьа иахылҿиаауан зны-зынла азеиԥштә економика аполитика аҿы аиқәымшәарақәа. Убри зегьы, убри аҩыза аҭагылазаашьа арҽеира азыҳәаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҭижьит ақәҵара, аусбарҭақәа жәба аекономика аминистрра ахылаԥшра рынаҭаларц азыҳәаны. Уи иаҵанакуеит ҳара, дара рус, рцынхәрас рус ҟаҳҵо акәымкәа, ҳусқәа, ҳамчқәа еилаҵаны, ҳаргьы нас аекономика аполитика аҳәынҭқарра ишьақәнаргыло, еиҿызкаауа, уигьы ҳара ҳусбарҭоуп азыҳәаны, раԥхьа инаргыланы аекономика аминистрра дара ахылаԥшра рыҭаны, русура акоординациа ҟаҵаны, конкретла апланқәа шьақәыргыланы, адҵақәа ҳаԥхьа иргыланы, убарҭ рнагӡароуп ҳусқәа рызегьы, ҳамчқәа, ҳалшарақәа еилаҵаны. Иаԥышәҵахьоума амеханизмқәа аусура апроцесс зламҩаԥыжәгаша? Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада убри ақәҵара ҭижьижьҭеи мышқәак роуп ииасхьоу. Убри ақәҵара анҭыҵ аамышьҭахь, Аԥсны аԥыза-министр идҵала аекономика аминистрра имҩаԥнагеит зхыԥхьаӡара рацәоу аусуратә аидтәаларақәа. Ҳара ҳрыԥхьон арахь ҳашҟа, аусбарҭақәа уажәшьҭа ҳнапаҿы иҟоу рхадацәа ҳрыԥхьон арахь, иҭаҳҵаауан рҭагылазаашьа, еилаҳкаауан ирымоу иахьа апроблемақәа, аситуациа зеиԥшроу, насгьы иҟарҵахьоу, раԥхьаҟа апланс ирымоу аусқәагьы убри рызегьы еилаҳкаауан. Аекономика аминистр ириҭеит адҵа, иаарласны аекономика аминистр ашҟа иаарышьҭырц, ииасхьоу ашықәс азыҳәаны аихшьаалақәа ҟаҵаны, иалаҵаны, насгьы сынтәа ҳазҭагылоу ашықәс апланқәас ирымоугьы рызегьы еиқәыршәаны ашәҟәы ҳасабла арахь иаарышьҭырц ҳара ҳекономика министрра анализ иара атәы ҟанаҵарц азыҳәан. Уи адагьы иҵегьы ҳрыҳәеит, убарҭ ашәҟәқәа анаарышьҭуа иацҵаны, дара ргәаанагарала иахьатәи аҭагылазаашьа анализ ҟаҵаны, дара нас дасу аус ахьиуа асфера, убри рнапаҿы иҟоу асферақәа рҿы анализқәа ҟаҵаны, убри ҳара иаганы иҳарҭарц, ҳахәаԥшырц, еилаҳкаарц, иҭаҳҵаарц ҳара ҳганаҟынтә. Уи зегьы аус анадаҳулогьы, аинформациа анҳаулагьы, нас ҳаргьы, ишыжәдыруа еиԥш, аекономика аминистрра иахьа аԥышәа ду амоуп, избанзар, ҳара иҳаҵанакуеит аекономика иадҳәалоу зегьы аҳәынҭқарраҿы ииасуа, уи усгьы ҳалаԥш ахуп, уаанӡагьы иахын, аха ушьҭа иаҳа ҷыдала, иаҳа конкретла убри зегьы еилкааны анализ ҟаҳҵароуп. Уҩыза аинформациа анҳаулагь, уҩыза аус анҭыҳҵа, аус аныҟаҳҵалак ашьҭахь, ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иҭижьыз ақәҵарала аекономика аминистр дақәиҭуп аҭыжьра адҵақәа абарҭ иҳадыргалаз аусбарҭақәа рышҟа, урҭ адҵақәа даргьы хымԥада инарыгӡалароуп азыҳәан, ҳара убриазы амеханизм ҳәа зыӡбахә шәҳәо, азҵаарас иҟашәҵаз, убриазы амеханизм ҳамоуп. Ҳара ҳҟынтә иҟаҳҵар иаҳҭаху, убарҭ амеханизмқәеи адҵақәеи ҟаҳҵаанӡа раԥхьа аҭагылазаашьа ибзиаӡаны иҭаҳҵаароуп. Избанзар, жәба аусбарҭақәа рызегь рысферақәа хәыҷык, нас ихаз-хазуп. Уи азыҳәан еилкааны адҵақәа иаҳҵо рызегь еицхырааны, рызегь зҿу ус акакәны, убри ражәақәа еиқәшәо, ус уҳәозар, иуҳәар ҟалозар, ражәақәа еиқәшәо, русқәагьы еиқәшәо, иҟаҳҵо аус иаҳзеиԥшны, ҳаицхырааны, адҵақәа ҳазегьы иаҳзеиԥшны убас иҟаҳҵар ҳҭахуп, избанзар, уажәраанӡа ишыҟаз еиԥш, дасу ихала иус данаҿу, ихала ихы данақәиҭу, иаргьы ипланқәагьы хазызар ҟалоит, иаргьы игәаанагарагьы хәыҷык еиқәымшәозар ҟалоит, иҩызцәа, егьырҭ аусбарҭақәа рҿы даҽакала ихәыцуазар ҟалоит. Убри зегьы, урысшәала уҳәозар, аконсолидациа ҟаҵаны, убарҭ апланқәа еиқәҳаршәар ҳҭахуп, апланқәа еиқәшәаны, џьара акаҿы, џьара конкретла дҵак анагӡара азыҳәан убас иҟаҳҵар ҳҭахуп. Аекономика аминистрра иадырҳәалаз ахеилакқәеи аусбарҭақәеи уажәраанӡа рымацара аусура рылшозҭгьы, иахьа ус еиԥш ахылаԥшра заҭаххазеи ҳәа азҵаара цәырҵуеит. Уи ахәарҭа далацәажәоит Заур Гәлиа. Иазгәашәҭарц сҭахуп, абас еиԥш иҟоу ажәабжь хаҭала аекономика аминистрра аҿы ишшәыдышәкылаз, насгьы економистк иаҳасаб ала шәхатә гәаанагара еилыскаарц сҭахын, иабанӡа хәарҭоу абас еиԥш иҟоу азнеишьа аҭагылазаашьа аԥсахраҿы аиӷьтә рзы? Раԥхьа аҭак ҟасҵаанӡа, раԥхьаӡа исҳәар исҭахуп, Аԥсны аекономика аминистр раԥхьа Аԥсны аҳәынҭқарра ахадара идыргылеит адҵа. Ҳаргьы ус иҳамоу, ҳара ҳус уи адҵа анагӡароуп. Ҳаргьы раԥхьаӡа убри ауп ҳазхәыцуа, раԥхьа убри ауп ҳазныҟәо ҳаргьы. Ҳколлектив аминистр раԥхьа днаргыланы ибзиаӡаны еилыркаауеит, иарбан ҭакԥхықәроу шьҭа иаҳуз, уанӡагьы ҳҭакԥхықәра маҷуп ҳәа уҳәаратәы иҟаӡам, аха уажәнатә иаҳагьы иаҳарӷәӷәароуп, аиеи, аҽарҭбааит ушьҭа, уигьы ибзианы ара еилыркаауеит, аха аҭакԥхықәра адагьы иҵегь ҳа ҳазхәыцуа шьҭа ҳалшарақәагьы иаҳагьы ирызҳаит, ушьҭа ҳарҭ иаҳауеит амеханизмқәа, азеиԥш економика арҿиара, азеиԥш економика аформа аҭара ушьҭа ҳа ҳнапаҿы, нас еидҳәаланы уҩыза амеханизмқәа ҳауеит. Убри ҳхы иархәаны, ҳгәы иаанагоит, ҳалшареи ҳдыррақәеи ҳхы иархәаны, убри, нас, раԥхьа иргыланы адҵа дуқәа, аҳәынҭқарра економика иазеиӷьхо, аҳәынҭқарра економика зырӷәӷәо, убри азы ашьаҿақәа ҟаҳҵароуп, уаҳагьы уи ада нас уи ҳа ҳмазеиуп, ҳахиоуп. Сгәы иаанагоит, алшарақәа рызегьы уи азыҳәан ушьҭа иҳамоуп, аусуроуп ҳаԥхьа иҟоу, убри аҿоуп нас ҳхы ахаҳарԥшраны ҳахьыҟоу, убасоуп. Ҳазну амчыбжь беиан хҭысла, еидҳәалан еиуеиԥшым атемақәеи ахырхарҭақәеи. Урҭ руак Аиааира ду амш иазкын, егьырҭ аполитикатәи, акультуратәи, асоциалтә ԥсҭазаашьа ирныԥшуан. Ахәаахәҭра ааглыхратә палатазгьы ари амчыбжь ахҭыс рацәа ацын. Урҭ зызкыз ҳаиҿцәажәараҿы иаҳлырдырит адәныҟатәи аимадарақәеи аинвестициақәеи рыҟәша аиҳабы Кама Ҵәыџьԥҳа. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата ари амчыбжь азы имҩаԥнагон ихаау ачысхқәа рцәыргақәҵа. Ихаау аныҳәа ҳәа азаҳҳәар ҟалоит даҽакала. Абри ацәыргақәҵа хықәкы хадас иамоузеи, насгьы акыр шықәса ҵуама имҩаԥыжәгоижьҭеи шәара, сынтәа иалахәу рхыԥхьаӡара еиҳазма, ҵыԥх аасҭа рҽырыԥсахуама иалахәу? Ачысҟаҵаратә ҟазара иазку аицлабра ахааныҳәа ахәаахәҭра аглыхратә палата ала иаԥшьган 2013 шықәсазы. 2018-тәи ашықәс азаакит, мамзаргьы иадаҳҳәалеит, ус иаҳҳәозар, Аиааира ду амш Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы 1941, 1945-тәи ашықәсқәазы. Ахәаахәҭра аглыхратә палата апрезидент Мирцхәлаа-ԥҳа Ҭамила лыбзоурала еиҿкаан уи аха амш анымҩаԥаагоз ашьыжь, ҳара ҳаспециалистцәа рыла иҳаҭааит аветеранцәа, уи ақалақь Аҟәа иқәынхо. Зегьы ирыдаҳныҳәалеит иааиуаз Аиааира ду амш, иара убасгьы иранаҳшьеит аԥаратә ҳамҭақәа, иара убасгьы алахәылацәа убри азыҳәан идырхиаз еиуеиԥшым ачысқәа. Исҭахуп иазгәасҭарц, ари есымша зегьы азҵаауеит, изызку, иара убасгьы хықәкыс иамоузеи ари ахааныҳәа ҳәа. Ари ахааныҳәа ҳара еиҿаҳкааит ачысҟаҵаҩ иҟазареи, иара убасгьы ибаҩхатәреи ааҳарԥшырц, иара убасгьы Аԥсны аҳәынҭқарра иалаҵәарц, ари даараӡа са сгәанала ибаҩхатәу аус знапы алаку Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо зегьы идҳардырырц азыҳәаны. Даараӡа агәахәарала иҳадаҳкылеит алахәылацәа рхыԥхьаӡара есышықәса иахьызҳауа. Иаҳҳәозар, уажәтәи ашықәс азы алахәылацәа рхыԥхьаӡара неит 27 аҟынӡа. Урҭ рахь иаҵанакуеит ари аус ҿыцны знапы алазкыз, иара убасгьы Аԥсны зегьы ирдыруа ачысҟаҵаҩцәа. Исҭахуп иазгәасҭарц уажәтәи аицлабраҿы Аҟәа ақалақь аҟынтәи акәымкәа алахәылацәа шыҟаз, иара убасгьы егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәи, иаҳҳәап, Пицунда, Афон Ҿыц, Тҟәарчал, Очамчыра ҳәа убас иҵегьы. Ахәаахәҭра ааглыхратә палатазы ари амчыбжь акыр ибеиан хҭысқәа рыла. Актәи амчыбжь азыбжазы ишәымазҭгьы ахаа-мыхаақәа рныҳәа, аҩбатәи азбжа даҽа ҩаӡарак, даҽа хырхарҭак иазкын. Иаагозар, амчыбжь ахыркәшамҭаз Германиантәи иааны иҟан ара аделегациа. Убри аделегациа ааира хықәкы хадас иамаз шәазааҭгылар сҭахуп. Лаҵарамза 9 инаркны 11-нӡа ахәаахәҭра аглыхратә палата ааԥхьарала Аԥсны аҳәынҭқарра иаҭааит аделегациа ду Германиантәи. Напхгара азиуан ари аделегациа ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнак уа Германиа Вольфганг Мацке. Аделегациа иалахәын еиуеиԥшым анаплакыҩцәа, аинвесторцәа, иара убасгьы Германиа еицырдыруа ажурналист Томас Нельс. Уи агәаҳәара ааирԥшит арепортаж еизигарц Аԥсны аҳәынҭқарра иазку. Хықәкы хадас иамаз ари аделегациа, иарбан зҵаарақәа иқәнаргылоз, иарбан усқәоу иазԥхьагәаҭаны ирымоу? Ҳусеицура шԥамҩаԥысуа? Ари аделегациа ара хықәкы хадас иаман Аԥсны аекономикатә, иара убасгьы аинвестициатә амчхара аҭҵаара. Ҳара еиҿаҳкааит апрограмма аделегациа азыҳәан, иара убасгьы ахәаахәҭра аглыхратә палата апрезидент илыдылкылеит. Ҳара ҳрылацәажәеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирызку азҵаарақәа. Иара убасгьы аделегациа идикылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Ақаҩба Даур. Ас еиԥш иҟоу аделегациа Аԥсны Аҳәынҭқарра аҭаара иаԥгылоуп даараӡа аџьабаа ду. Еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа, иара убасгьы ҳара ҳхала ҳархәит Германиа имҩаԥысуаз ацәыргақәҵа ду, уи амчыбжь иаҵәа захьӡу. Уи адагьы еиҿаҳкааит ақалақь Берлин аҿы еиуеиԥшым Аԥсны Аҳәынҭқарра алыҵқәа, иара убасгьы Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьӡ аазырԥшуа еиуеиԥшым апрезентациақәа, иара убасгьы ачысқәа, аекспорт иаҵанакуа алыцқәа рхыԥхьаӡара шьҭыҵра азыҳәаны. Ҳаамҭазы атәым ҳәынҭқаррақәеи ҳареи ҳаимадараҿы злагала ду ахәаахәҭра-ааглыхратә палата иамоу алҵшәақәа рҿы иаангылоу, есымша аимадара ҿыцқәа рыбжьаҵара иазыхиоуп, уи ауадаҩрақәа рацәаны ишацугьы. Еснагь еиԥш иахьагьы ирацәоуп ахәаахәҭра-ааглыхратә палата имҩаԥнаго аусқәа. Убарҭ ируакуп еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи атәылақәеи Аԥсни аимадарақәа ҳабжьаҵара, нас аусеицура, ҳаизыҟазаашьақәа реиӷьтәра. Убри аганахьала хәыҷык шәазааҭгылар сҭахуп, аҵыхәтәантәи аамҭазы абри аимадарақәа зҿы иҳабжьаҳҵахьоу иарбан тәылақәоу? Ус алкаара иарбан ҳәынҭқарроу иаҳа ус зцаҳуа, ҳәара даараӡа ицәгьоуп иахьа. Иарбазаалак ҳәынҭқарра ҳара аус ацаҳуеит. Иҳамоуп еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа, уи раԥхьаӡа инаргыланы иҳабжьоуп Урыстәылатәи Афедерациа арегионқәеи апалатақәеи рыбжьара. Иахьатәи амш азы иҳамоуп 80 инареиҳаны аиқәшаҳаҭрақәа. Уи зегь раҳа ихадоу Урыстәылатәи Афедерациа апалата раԥхьаӡа инаргыланы Аԥсны аҳәынҭқарра ахәаахәҭра-аглыхратә палатеи ирыбжьоу ҳалацәажәозар. Иара убасгьы атәым ҳәынҭқаррақәа рыӡбахә сҳәозар, иаҳҳәап, зыӡбахә лассы-лассы ишәмаҳауа аҳәынҭқаррақәа, мамзаргьы ақалақьқәа, иаҳҳәап, Братислава, Дамаск, Матера, иара убасгьы аҳәынҭқаррақәа, уи Сириатәи ареспублика аума, иара убасгьы Тунис, иаҳҳәап, Иорданиа уҳәа убас егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы. Ҳара иахьа еиуеиԥшым аинформациа аԥшаара азыҳәан иҳацхраауеит официалтәла иҳамоу ҳхаҭарнакцәа, урҭ иахьатәи амш азы иҳамоуп дара 85-ҩык. Ҳтәылаҿ хкы рацәала ахҭысқәа анымҩаԥысуа аамҭазы лассы-лассы ибжьаҳажьуеит зегь раасҭа ихадоу амшқәа. Иахьатәи ҳҭоурых шьақәзыргылоз зыӡбахә ҳәам ауаа рымшқәа. Аиааира амш ааигәахацыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа иҿыцхоит ҳгәалашәарақәа, ҳхьаақәа. Иахьа зыӡбахә шәзеиҭаҳҳәо афырхаҵа Алхас Шьаҟрыл аибашьраан иааирԥшыз агәымшәареи уи аԥхьа ихҭигаз ахҭысқәеи удыршанхоит. Аибашьҩы қәыԥш иҭоурых Асида Малиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аибашьҩы Гена Ванача иашәа зызку Алхас Шьаҟрыл иоуп. Иара Гагратәи ажәылараан дҭахеит. Алхас Шьаҟрыл 23 шықәса ракәын усҟан ихыҵуаз. Иқәыԥшыз акомандаҟаҵаҩы игәыԥ аибашьра аналага актәи амшқәа рзы еиҿикааит. Зыгәра игоз, ахы иацәымшәоз, зыԥсадгьыл ада зыԥсҭазаара зымбоз, иара иеиԥш згәы былуаз арԥарцәа рыла. Алхас Шьаҟрыл Аԥсны азы иԥсы дшамеигӡоз еилкаан 1989-тәи ашықәс азы аполитикатә еибарххара аналага аамҭазы, аԥсуа ҭоурых аҿы иаанхаз Ԥхынгәы 15-тәи 16-тәи ахҭысқәа раан фҩык аԥсуаа рҭахара зхылҿиааз аидысларақәа иара илахьынҵа анырра арҭеит. Ииуль мза 15 рзы ҳара Ҷандара ақыҭа ҳаҟан. Убра ҳаицын Алхас, Алиас, сара, Аршба Даур. Убра ҳашгылаз, шьыбжьон ҳлымҳа иҭасуеит Аҟәа ақырҭцәеи аԥсуааи еилалт ҳәа. Алхас ари аниаҳа, дузынкылозма, абааԥсы, згәы бло, шәаиха, иҳәеит. Гәдоуҭанӡа машьынак ала ҳлеит. Лыхны аповорот аҿы аидара мҩангага амашьына бортовой захьӡу абортқәа шьҭыхны игылоуп. Хәҩы-фҩык рҟынӡа аԥсуаа ақәгылоуп, бџьарс иркыз ҳәагьы агьыҟам, напышьашәыла. Аҟәа ҳашьцәа ршьот, ашьа злоу шәеиха, абааԥсы, рҳәеит. Аҟәа ҳҩеизар, ахҭысқәа ирылагахьан. Ҳара ҳажәлар ахьгылаз ҳаанхеит, иара иаҳа иахыџьбараз, иаҳа амца ахьакуаз, деихеит уахь, ҳара иҳамҳәаӡакәа. Убас иалагеит иара имҩа. Аибашьра иара изы ачисло 15 рзы ииуль иалагеит. Уи ашьҭахь иара лассы-лассы иԥхьанадыргон апрокуратурахь, иҿахәы иҿырхырц. Усҟантәи аамҭазы амчратә усбарҭақәа рҟны аусқәа ҭызҵаауаз еиҳараӡак ақырҭцәа ракәын, ирҭахын ахара идырҵарц. Алхас Шьаҟрыл иҳәон, арҭи ҳареи ас ҳзеилгаӡом, аибашьра ҟамлар ҟалаӡом ҳәа. Иоуз ацәалашәара лассы-лассы ишьақәирӷәӷәон. Аԥсны афырхаҵа Алхас Шьаҟрыл маи мзазы 49 шықәса ихыҵра иазкны Гәдоуҭа ақалақь акультуратә хан аҿы еиҿкааз аиԥылара иалахәыз иҭынхацәа, иҩызцәа, ицеибашьуаз аветеранцәа иԥсҭазааратә мҩа иазааҭгылон. Иара аԥсабара иланаҵаз аҟыбаҩ ҷыда зегьы ишырбарҭаз азгәарҭон, уамашәа дҭыхуан, аҵараҿы даараӡа ицааиуан амаҭәарқәа, дкәашаҩын. Дышқәыԥшызгьы, ирҳаит ахԥша ҳаракы, иажәа жәан есқьынгьы. Хаҭала Алхас Шьаҟрыл дыздыруаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳамед Кьылба игәалараан иазгәеиҭеит, уи ҷыдала арратә ус азыҟаҵара шимамызгьы, аруаҩ ҟаза иҟазшьақәа шааирԥшуаз. Насколько это глубоко и искренне говорил о свободе нашей Родины, свободе нашего народа. На глазах при этом у него наворачивались слёзы. Насколько он искренне относился к этой мечте, всё время где-то находился, где-то пытался нас обезопасить, чтобы мы под шквальный огонь не попали противника по этой горно-лесистой местности. Ԥсахара ҳәа иахьа иҟан ахҭыс, аихатәы кәалӡы, БМП ҳәа ҳзышьҭоу, ақырҭқәа наныкьара ҳәа, қьаф уа, абра дәышқәа ӷьазк аҿы инеины итәаны ифа-ижәуа, хыҩуаак дара аибашьцәа штәаз, Алхас иҩызцәеи иареи абри ианақәшәа, ацхыраара ианыҳәаӡакәан рхала абри аб-МП рҳәынҷеит, нас иара Гена захьӡыз арԥыс Ванача аус аруны аԥхьатәи ҳатрофеиқәа ируакыз акы акәхеит иара аб-МП-гьы. Алхас Шьаҟрыл иԥсҭазаара мҩа уадаҩ данылеит 1989 шықәсазы, прокурорс иҟаз Мурман Серегаӡе уи иҭакразы адҵа аныҟаиҵа ашьҭахь. Арԥыс дыргәаҟуан, аха ақырҭуа усҭҵааҩцәа ирҭахыз издмырҳәеит. Мызқәак рышьҭахь, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зыхьӡ наҩхьаз Алхас Шьаҟрыл, Селигаӡе еиқәиршәаз ашәҟәала Краснодартәи абахҭақәа руак ахь диаган. Аха Алхас илшеит ицҭакыз абахҭаҟнытә абналаразы рацәажәара. Уи азы аамҭа ҭаххазаргьы, 7 метрак адгьыл ыӡәӡәааны абналара рылшеит. 1990 шықәса жәабран 10 рзы ихы данақәиҭха ашьҭахь, Аԥсныҟа иааишьҭит шьҭахьҟа хынҳәышьа змамыз ашәҟәы. Уи аамҭазы иара 20 шықәса ракәын ихыҵуаз. Алхас дзыниаз «Аиашамра» зныз ашәҟәы Анатолии Возба редактор хадас дызмаз Гәдоуҭатәи агазеҭ «Бзыԥ» адаҟьақәа рахь ииаган. Ари агазеҭ ианылаз ҳажәлар ишьҭырхит, са исгәалашәоит, нахьхьи афилармониа аҟны ажәлар еизаны, ақырҭқәеи ҳареи ҳаиҿагыланы ҳапроблемақәа анаҳаӡбоз апериод ауп. Нели Ҭарԥҳа дгыланы абри аписьмо даԥхьеит. Ҳауаажәлар аҵәыуара иақәшәаз ҟалеит. Кыр даара џьабаа шыҟаз еилкааны, нас ахаҵгылара арҭеит, аха усҟан узхазгылоз ҳәа акрыҟазма? Алхас Шьаҟрыл ианшьцәа Гәыргәлиаа даара игәы рзыбылуан, дшәон иара ихҟьаны урҭ цәгьарак иақәдмыршәарц иӷацәа. Ашьшьыҳәа ашҭа сааԥылеит машьынала. Смашьына ансыҵәиуаз алашара иадызбалеит ҷкәынцәа ӷәӷәак. Сааҭыҵын, агәашә аасыртит, сҭалаанӡа шәарбану ҳәа зықьы сыргеит. Аԥхьаӡәгьы ҿимҭит, аха сзыԥшыз аӡәы аԥхьа дааит, нас даҽаӡә дааит, нас даҽаӡә дааит, ицәырҵит, ишәҭаху, шәаазгеи, иҟои, сгәылацәа роуп аҷкәынцәа, Алхас рыцҳа иқәлацәа ракәын урҭ. Иҟои, шәаазгеи ҳәа санразҵаа, уара акгьы узымдырӡо ҳәа исазҵаауан. Издыруеи, сыздырӡом, шәаазгеи, машәыр ыҟоума? Мап, машәыр ҳәа егьыҟаӡам. Алхас абџьар ҳзааиган, абра иҳамоуп пулемиот Дегтиарева ҳәа, аџьаԥҳа нацны, абри шәхы иашәырхәарц ишәҭаху, амала саншьа сицәшәоит, усҟан агырқәеи ҳареи шакәым Кәтол ҳаилалан ҳаҟан, машәырк ихьыр ҳәа сшәоит, абри шәыхьча ҳәа аҷкәынцәа риҭеит. Алхас Шьаҟрыл иқәра уахәаԥшны ихеигаз уаназыӡырҩуа, уаԥхьа даагылоит ҳҭоурых аиқәырхареи ахьчареи рзы зхы иазымхәыцуаз, аԥсадгьыл азы шьаҿак шьҭахьҟа имеиҭаҵуаз, убри аан иқәыԥшыз арԥыс. Аԥсны алахьынҵазы згәы былуаз зегьы Алхас еҵәахәык дырзаҩызан. Аибашьра алагара рацәак шагмыз, иара ихаҭа даламырхәӡакәа иалыршахеит иҵаз ахара ихыхра. Алхас Шьаҟрыл дызгәалашәоз ражәа иацын, афырҭын даҩызан ҳәа. Аԥсны афырхаҵа иаб иашьа имаҭа Гьаргь Шьаҟрыл Алхас ифырхаҵара иазкыз ажәеинраала даԥхьеит. Убри ала иааирԥшит Шьаҟрылаа еиҵааӡоу аҿар рыхьӡала агәадура. Аҭоурых ду змоу Лыхны ашҭаҿы диит, абраҟа дагьызҳаит. Шьаҟрылаа рыжәлар рҭаацәараҿ аиҳәшьцәеи аиҳәшьцәеи иурҳәаз. Лыхны. Аҩн ду зҭагылоу агәара ҭбааҿы арҭ амшқәа рзы акалашәа иҭынчроуп. Лыхнытәи ашкол хәыҷқәа есышықәса ишаԥу еиԥш, Алхас Шьаҟрыл искәаҭыԥ ахьыҟоу инеиуеит, ишьҭарҵарц ашәҭқәа, ибаҟа иамҵахырхәарц. Дара ирдыруеит иара иааирԥшыз афырхаҵара аҭоурых. Лхаа рзы, ҳажәлар рзеиԥшгьы Алхас Шьаҟрыл зыхьӡ камшәо фырхаҵоуп. Абри ихыҵуаз аҵкьысгьы еилкаара дқәыԥшын, аха еилкаара уаҩы зықәра ашәоу ԥсҭазаарақәа анизбашьуа еиԥш, нас еилкаара иман, иҟазшьагьы убас иан. Иара Алхас данҭахоз са усҟан срыцӡамызт, аха абри ианҭаха, нас ашьха дҭахеит иара. Абри Габриа Асҭамыр ҳәа даан, нас аибашьраҿы ицын рҩыџьагьы. Рҩыџьагьы ашьха еицҭахоит. Адырҩаҽны агәы, нас, ара Лыхны аҷкәынцәагьы ҳҽеизганы ҳрышьҭалт. Ихҭахаз зегьы издырӡомызт, уа момент убас иан, ирышьҭаланы идәықәлеит дара рҩыџьагь. Ирышьҭаланы изҩоз, видать, иԥшны итәан, ирызԥшын, ашьха иҭахоит. Нас ҳазҩоз ҳрықәшәт, вообще, Асҭамыр ҳиқәшәт, нас Алхасгьы ҳԥшааит, ашьхантә илыбааҳгеит, егьит. Аибашьраан зхы иамеигӡаз Аԥсны аҵеицәа иреиуоу Баҭал Шьаҟрыл Алхас иашьеиҳаб иоуп. Иара иоуп раб игәараҭа аҩн ду ԥшәымас иамоу. Нели Гәыргәлиаԥҳа аишьцәа ран лгәабзиара уашәшәыроуп, аха лыҽлырӷәӷәоит. Зыҷкәын ихьаа зхьааз ан лгәырҩа лныԥшуеит, лыблақәа хьаала иҭәуп, лылаӷырӡ лцәажәара ннакылоит. Дара ззықәԥоз аиааира агеит. Аринахыс еибашьра анцәа иҟоумҵан. Анацәа рышҟа сҿы сырхоит ҳазегьы. Ҳаҷкәынцәа ҭахеит, иашоуп, аха дара ззықәԥоз аус иааины абзиара иахьагаз, убри ҳа ҳзыҳәан гәыҭынчроуп. Аишьцәа Баҭали Алхаси рыԥсы еилан еснагь маӡак рыман, лҳәоит аҭаца Жанна Сыцԥҳа. Алхас иӡбахә анылҳәоз, лыбжьы иарҵаз ахьаа иаразнак иуныруан. Сара иашьаҵас абас бзиа дызбон. Абри иара данҭаха, сашьа хаҭа дҭахазшәа абас акәын, ус ҳаибаҭахеит. Зԥа заҵә дҭахаз ан Нели Гәыргәлиаԥҳа лассы-лассы дырзыхынҳәуеит лԥа хазына ифотосахьақәа, инапы иҵаҵаз, арра даныҟаз ииуаз асалам шәҟәқәа, агәалашәарақәа дыргәылалоит. Лгәы шьҭырхуеит лразҟы иацызҵо, лыԥсҭазаара зыдҳәалоу лмаҭацәа. Алхас Шьаҟрыл уамашәа дубаратәы, заҟа дҭуҵаауа убриаҟара дышьҭыҵуеит, дуаҩ духоит, дхатәрахоит. Избанзар, иара аҩныҵҟала убасҟак абри аԥсадгьыл бзиа ибон иԥсы еиԥш. Алхас иеиԥш иҟаз афырхацәа роуп ҳагьы иқәзырха, ҳаиқәзырхарангьы иҟоу. Избанзар, ҳарҭ абарҭ ҳгәалашәонаҵы, дара зааӡаз анацәа ҿырԥштәыс иҟаҳҵонаҵы, ихигаз абри аҷкәын иара дахәыҷны, аха зегьы ичҳаит. Афырҭын ҳәа хьӡыс изауз Гәыгәыца Џьакарԥҳа еиқәлыршәаз ашәҟәы аҭоурых иазыннажьуеит зыжәлар рыԥсҭазаара зыԥсҭазаараз, злахьынҵа хьанҭахаз, афырҭын иаҩызаҵәҟьаз афырхаҵа Алхас Шьаҟрыл иҭоурых. Ажәеи ашәеи зызку агәымшәа ихьӡ наунагӡак ашәара шақәым еилкаауп. Асида Малеиԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Ушёл в разведку, ушёл и не вернулся. С ним был пулемётчик Остап. Ахьаа, агәырҩа, алаӷырӡ, аибашьра ҳажәлар ирзаанагеит имӷьаӡо ахәрақәа. 25 шықәса ҵхьазаргьы, урҭ макьаназы имӷьац. Лаҵарамза 10-11 рзы Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысит аҿар ртеатр иқәнаргылаз аспектакль «Аибашьра ахԥатәи амш» апремиера. Шалодиа Аџьынџьал иажәабжьқәа рыла иқәыргылоу аспектакль режиссиорс дамоуп Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмааԥҳа. Аџьынџьтәылатә еибашьра атема асцена ду аҿы раԥхьаӡа акәны ицәыргоуп. Арҭ амшқәа рзы аспектакль иаҭааз зегь ргәаҵанӡа имнеир залшомызт ари ақәыргыламҭа. Досу ихатә хьаа арҿыцит ҽазнык. Илашьба ишаҳҳәоз жәытәк аацәырҵхьеит. Рхаҵкы сцааит, иқәзыргылаз, ихәмарқәоу, арҭ есымша, есымша ацҵара иаҿуп. Аԥхьаҟа ақәҿиара дуӡӡақәа Анцәа ирбааит. Ибзиан иқәыргылоуп, даара ишьахәны иқәыргылан, аха ихьанҭан ахәаԥшра, аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа ҿыц иуҳгәаланаршәеит. Аспектакль даара ҭоурых ду змоу спектакльуп, абри аибашьра иазку, даараӡа угәаҿы инеиуан, даара ибзианы иқәдыргылеит ари аспектакль, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри зегьы иқәзыргылаз. Иацы ҳтәылаҿы иазгәарҭон Аԥсны жәлар рпоет, ашәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба 101 шықәса ихыҵра. Шьыжьнаҵы ибаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵон иаҭаауаз зегьы. Ари арыцхә инамаданы Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысит аԥслымӡтә анимациа иалхны ацынҵәарах атемала амоноспектакль. Иара аздырхиеит асахьаҭыхҩы Шиамир Гәычыԥшокаи Ҟабарда-Балкариа зҽаԥсазтәыз артист Роберт Саральпи. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.